lagi ada di Festival Karnaval Internasional bersama Forum Silaturahmi Warga Jakarta Kepulauan Riau. Oke, mantap. Bos aja. The best. Yes. Mana lagi nih? Keren, keren, keren. Bos aja. Pokoknya mantap, oke punya. Yang penting mah ada ini. Kalau ada ini mah susah, nggak ada jalan. Jadi patung ibu Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah air. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku. Ondel-ondel. Selamat datang ondel-ondel di Pantang. Yuk kita nonton ondel. Ondel. Yuk. Ini dibantu. Ini apa toh? Kami dari keluarga besar Forum Silaturahmi Warga Jakarta Kepulauan Riau ingin memperkenalkan kesenian dan budaya asli dari Betawi. Kali ini baru saja kita tampilkan adalah budaya Palang Pintu, dan yang bersama kita saat ini adalah ikon Jakarta, yaitu ondel-ondel. Untuk ingin berfoto atau memfotonya silakan. Yang lima juga ini baju merah, salah satu anak ondel-ondel. Mantun. Iya, jual bumbu ke Ciawi, pulangnya jualan koran. Jangan ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukulan. Deh. Posi wajah. Posi wajah. Tes, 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 tes. Iya. Bang, rumah pagarnya tahu besi. Tahu ini rombongan dari mana? Lewat sini kudu permisi. Oh, jadi lewat sini kudu permisi, Bang. Nah, ya Bang, mohon maaf kalau kehadiran Aye sama rombongan kagak berkenan di hati abang dan saudara-saudara yang ada di mari. Sebelumnya Aye mau ucapin, Bang, bibir di kulum ke rumah Poipe. Assalamualaikum Tuan Rume. Salam. Tes, tes, tes. Eh Bang, makan sekoteng di malam Jumat, makannya di Pasar Keramat Jati, Bang. Aye datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati, Bang. Bang, cukup dengan senang hati, kagak perlu senang jiwa. Kalau nantinya abang kalah, cukup sakit hati, kagak perlu sakit jiwa, Bang. Tes, tes. Oh, jadi udah niat datang kemari, Bang ya? Jadi udah niat datang kemari, Bang? Iya, Bang. Bang, makan buah kenari jangan telan biji-bijinya. Terus? Kalau emang udah niat datang kemari, gue tahu apa adatnya. Oh, abang belum tahu, Bang. Belum. Tuan rumah kagak ngasih tahu. Kagak. Eh, Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari, Bang. Kalau bukan karena tuh undangan yang ada di dalam, kagak bakal ayah sama rombongan datang kemari, Bang. Matiin, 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 matiin. Bang, kagak salah beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Terus? Kagak salah datang kemari, tapi sayang ini undangan tamu, udah banyak tamunya. Oh, jadi udah banyak tamunya, Bang. Gimana? Udah penuh, Bang. Udah. Eh, Bang, curug-curug kuburan Cina, kuburan Islam ayah yang ngajin, Bang. Biar kata di dalam udah penuh tamunya, nih rombongan tetap bakal ayah masukin, Bang. Maksa deh. Kayaknya deh. Eh, Bang, kalau jalan lewat Kemayoran hati-hati jalannya licin. Terus? Daripada niat tuh bakal kesampaian, lu pilih mati apa batalin? Wah. Eh, Bang, kalau batalin kagak bakalannya nih, Bang. Ibarat baju udah kepalang basah, Bang. Masak nasi sampai jadi bubur. Biar kata ayah mati berkalang tanah kagak bakal sedikit pun ayah mundur, Bang. Ikan belut mati tusuk. Terus? Dalam kuali kudu masaknya. Terus? Ini palang pintu kagak izin lu masuk, kecuali penuh persyaratannya. Oh, jadi ada syaratnya, Bang. Ada. Lu sebutin deh apa syaratnya, Bang. Mau tahu? Iya. Kuda lumping dari Tangerang. Iya. Makanannya kau putu. Nih pasang kuping lu terang-terang. Hadapin dulu jawab ke satu persatu. Oh, jadi kalau masuk sini kudu berkelahi, Bang. Kudu berantem dulu, Bang. Takut, pulang. Kagak, Bang. Eh, Bang, ikan bawal di pinggir kali, bawahnya sambil didorong. Abang jual, gue beli, kalau perlu gue borong. Eh, Bang, bintang berawan-awan ayah hitung beribu satu, Bang. Keluarin semua jagoan abang, ayah adepin satu persatu, Bang. Ayo lawan gua, lawan gua. Eh, Bang, temen gue ini artis, Bang. GGS. Gendut-gendut sialan. Eh, Bang, kalau lu tahu dalamnya rawe, lu pasti tahu namanya Kali Semanan. Kalau lu tahu namanya Jaware, nih lu lihat dia punya pukulan. Eh, Bang, ke pasar di Sawi, Bang. Yang jual pakai cilok pikulan. Kalau ente orang Betawi, nih kenalin. Aneh main pukulan. Wah. Seh, good. Lihat. Udah, jangan banyak-banyak tadi nyontek. Kebanyakan, kalau kebanyakan ngomong dia kayak anak bayi. Eh bang, kelapa hijau ditusuk belati. Terus? Naik perahu lurus jalannya. Iya, Gak banyak jago yang mati sama dia nih. iya. Nih, Nih. maju rasanya. Ya kagak, Bang. Lawan, maju, melawan, lawan. Dulu, ke pantun dulu ya. Awas lu nggak nyambung gua tabok lu. Ke Jatinegara. Iya. Jauh amat. Pulangnya jualan roti. Iya. Nih. Di Pitung ada Betawi. Tapi pukulannya ngibing dulu. Ha, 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 ha. Keren, dateng banget. Eh, temen itu temen. Buka kacamata lo. Mana bang? Berani adu, Bang. Berani. Berani adu, Bang. Lu berani. Ayo deh, lu lawan deh. Ada ini enggak? Apa asuransi enggak? Ah, BPJS gua masih aktif. Ada enggak BPJS? Ayo. Masih aktif BPJS. Ayo, Bang. Seh. Hut. Set. Ini. Udah. Eh salah, salah. Sorry. Biar nanti tapi goyang aja. Gue ini tuker tambah juga ogah, men. Masih berani nggak lo? Masih. Pinggang nggak apa-apa, pinggang. Pinggang aman. Wah. Gimana bang? Kayaknya jagoan lu udah pada keok nih bang. Udah boleh belum Aye sama rombongan masuk bang? Ya, udah. Bang, Yang masuk, belum masuk. gua masuk. Oh iya. Bang, buah mangga bukan sembarang mangga. Terus? Buahnya atuh keruk petikin. Iya. Gua bangga bukan sembarang mangga. Nih, rombongan punya tungguin. Alhamdulillah. Masalah bang, silakan masuk. Itulah kesenian dari budaya.